Ydych chi wedi bod yn weinidog ers flwyddyn nawr, beth ydych chi wedi wireddu cyn gyntaf a phosib? Mae'r gyflym yn gallau. Cadw 1,800 o staff ychwanegol mewn ysgolion i ymateb i Covid a rhaglen ymateb Covid mwyaf blaengar ysgolion Prydain. Cynnydd mawr yn y cyllid ar gyfer dull ysgol gyfan o ymdrig ag iechyd meddwl a lles, treblu'r arian ar gyfer lles staff addysg, blwyddyn gyfan o leoli a thal ar gyfer athrawon newydd gymhwyso. Treialon archwilio diwygiwr drwy'r ysgol, cronfeydd ychwanegol i sicrhau bod gan bob dysgwr fynediad at ddyfais digidol. Ymestyn grant gwisg ysgol i bob blwyddyn a chynyddu eleni. Ymestyn prydu ysgol am ddim dros wyliau'r haf i ymateb i bwysau costau byw ac ar y trywydd i gyflwyno i bob ysgol o mis Medi ymlaen. Cynyddu'r adnoddau ar gymorth i ysgolion i gyflwyno'r cwricwlwm newydd ym mis Medi, sefydlu'n cwmni adnoddau cwricwlwm dwyieithog newydd i Gymru i lansio flwyddyn nesaf. Datblygu'r hawl dysgu proffesiynol newydd i athrawon a chynorthwywyr dysgu. Lansio'r cod addysg cydberthynas a rhywioldeb cynhwysol LHDT newydd. Adnoddau a hyfforddiant ar-lein newydd i helpu fynd i'r afel gyda gaflynyddu merched yn yr ysgol. Rhaglen gymorth lles ac adolygu ar gyfer rhai sy'n cymryd aroliadau haf yma. Mwy o gyllideb ar gyfer diwygiadau ADY ac i gefnogi ysgolion arbennig. Lansio strategaeth recrwtio ar gyfer mwy o athrawon di-asiaeth a llefrifoedd ethnig. Sefydlu gwobr beti Campbell i athrawon sy'n arloesi y maes amrywiaeth. Cynllun 10 mlynedd i recrwtio athrawon a chynorthwywyr addysg cyfrwng Cymraeg. Codiad cyflog i athrawon o 1.75%. Croesawon i'r cyntaf o'n plant i gyrraedd Wcrain i ysgolion Cymru. Ariannu newydd ar gyfer trochi Cymraeg, cyllid cyfalaf newydd ar gyfer ysgolion cyfrwng Cymraeg, lansio rhaglen gyfalaf ysgolion bro, gwersi Cymraeg am ddim i bawb sy'n 16 i 25 a staff addysgu, mynediad am ddim i'r urdd ar eich ymlwyddiant leni, agor yn ysgol 0net gyntaf a phob ysgol newydd 0net o cyntaf Iwn ar leni, lansio gwasanaeth cerddoriaeth genedlaethol newydd i blant y phobl ifeg, llyfr ar hanes ein cenedl ar gyfer pob ysgol, llyfr am ddim i bob plentyn berchen arno, ymestyn seren ein rhaglen myfyrwyr disgleiriaf i gael mynediad at byth bynnag fo'ch cefndir a chyffrau partneriaethau gyda phrifysgolion Cymru, cyflwyno'n diwygiadau ôl 16, rhoi dysgwyr yn gyntaf a sicrhau cydraddoldeb academaidd a galwdigaethol, rhoi dysgu gydol oes i gyfraith gan roi ar llwybr o fod yn genedl ail gyfle lle dyw e byth yn rhy hwyr i ddysgu, lansio taith, rhaglen gyfnewid addysg rhyngwladol Cymru a llawer mwy. Unrhyw beth arall?